Audio kaapat. Kadaaton. Kopisanangan kumaa tanganak ngawi', nunu abal dikoyu do baino', alansan oku do ongolidas kou ngawi'. Kinongoho' dikoyu teks i kiuhu Kadaaton. Kadaaton nopo nga' iso' kotumbayaan i pantangon tinaru Kadazan om Dusun di gugulu. Kadaaton nopo nga' iso' tanda' i popoundar mantad kinaantakan di taraat. Id kalenda tinaru Kadazan om Dusun, kiwa' tadau i komoyon do Kadaaton. Tadau nopo di nga' roitan do tulan daat. Pogoduhan do kumalaja' miagal ko' momutanom ontok tadau di. Suwai ko' i, au' nogi kawasa' do sumuang talun, mongoi pongindupot toi ko' mogihum pamaal lamin om susuwai po. Kiwa' nogi o Kadaaton mantad tayam posorili'. Nung koruba' do lontugi, gonsuri, toi ko' guntomou id tindalanon mindahu nga' nuru do gumuli' lamin. Au' kawasa' do kumalaja' ontok tadau di. Nung au' nopo pantangon o Kadaaton di nga' kawaya' do kobolingkangan toi ko' korutuman kumaa di au' mamantang. Norongou no dikoyu teks di, tilombuso' dikoyu do monimbar ponguhatan id buuk teks. Hino kou po.